Phaidi hwnkhe friends, chwng tini nailainai, omo hwnkhe chini jara taklai je government ni je B.Ed college admission wngnai hinwi tongnai rokni bagwi friends, omo hwnkhe notification chini taklai ni B.Ed tei M.Ed ni bagwi notification nongkhorkha admission ni. Hwnkhe puila wngkha tongnai chini o jaga o duita college ni chwng nukmankha oro, CTE Kumarghat, mane College of Teacher Education, Kumarghat o, omo hwnkhe chini notification. Tarpore tongo chini IASE ni. Hwnkhe chwng joto details nainai, norok video paisa nai tongdi friends. Hwnkhe chini date same, oro arts, science tei commerce o norok graduation complete ba master degree complete wngkha hwnkhe norok o jaga o apply khai mannai, 50% mark nangnai general candidate rok wngkha hwnkhe, tarpore SC ST rok wngkha hwnkhe 45% wngkha hwnkhe no apply khlai mannai, oro 5% eligible mano PWD candidate soho. Hwnkhe omo hwnkhe chini 2025-26 session ni chini 2025 ni je notification. Hwnkhe friends, o jaga o chini 100 total seat tongo chini CTE Kumarghat ni bagwi. Hwnkhe oro reservation to tongnai, government ni reservation rules. Friends, hwnkhe o jaga o arts ni bagwi 60 tongnai, arpore science ni bagwi 34, commerce ni bagwi 6. Hwnkhe o jaga 100 ta hwnkhe ST ni bagwi 31% tongnai. Hwnkhe norok o jaga apply khaina hwnkha hwnkhe to online twi apply ma khainai 10 tarik March ni simi, o March ni 10 tarik ni simi 21 tarik jora norok online twi ma khlainai, application fee ma rwnai 300. Norok apply khaimani pore je apply khai phuru je acknowledgement manmani abo soho nongni joto document, xerox tei original twlangwi thangwi nai norok 24 tarik March ni simi 29 tarik March ni bisingo 12 ta ni simi 3 ta jora o norok college o thangwi document bo joma ma rwnai tei verification ma khai rwnai. 10 tarik ni simi 21 tarik jora khlaiwi khe hwnkhe 24 tarik ni simi 29 tarik jora norok ma thanai ta college o. Hwnkhe omo bo chini Institute of Advanced Study in Education hinwi tongo o jaga bo friends. Oro hwnkhe 148 o jaga vacancy bango teisa. 148 ni bisingo arts ni bagwi 90, science ni 50, commerce ni 8. O jaga bo reservation rules wngnai, ST, SC abo reservation rule phainai. Hwnkhe norok o jaga bo hano 10 tarik March ni simi 21 tarik March jora 300 taka fee. Oro bo norok qualification to same no, omo bo haino norok Kunjobon IASC o je institute tongo, o jaga o thangwi norok joma ma rwnai apply khaiwi kha hwnkhe. Chini 24 tarik ni simi 29 tarik jora, 12 ta ni simi 3 ta jora norok joma ma rwnai. Hwnkhe chini M.Ed, M.Ed ni bagwi friends, M.Ed bo same no date. Hwnkhe M.Ed ni qualification hwnkhe BA, BSc, B.Com o jaga o norok 50% omo to nangnai no. Hwnkhe norok B.El.Ed, BSc B.Ed ba BA B.Ed ba jekunu D.El.Ed, D.Ed omo hai rok complete khaijak nangnai. Sudu qualification simi ya. Oro khe B.Ed, D.El.Ed ba B.Ed omo hai rok complete khaijak nangnai norok. Hwnkhe o jaga tongnai omo bo 50 ta vacancy, norok omo bo reservation rule tongnai. Omo bo 10 tarik March ni simi 21 tarik March jora norok online twi apply ma khainai. Hwnkha hwnkhe chini application fee omo bo 500 ma rwnai. Hwnkha hwnkhe omo bo norok haino hai 24 tarik ni simi 29 tarik jora thangwi joma ma rwnai. Omo bo college o thangwi. Hwnkhe friends, omoni joto norok online apply khainani link ta ang norokno video description o rwnai. Tai notification ni link bo ang norokno video description o rwnai. Norok check khlai nai. Apply khaidi jara B.Ed khaina hinwi tongnai rok government je college Tripura ni. Hwnkhe friends, aswkno tei se jotono haino hai hambai.